Thaina mamangaida Sampanagar kauba lamdam amada Kuldip kauba ningthau ama palamme. Ningthau si masapi ba poklamde. Masa ningol amatang poklamme. Ningthau na mamom langlendugi maming Sumati haina mingthole. Angang oiringaidagi hauna Sumati gi senglaw saktam si asuki matik ningthi jaramme. Sauraklaba laisama pung pharaklaba matamdadi kariga praman tawni. Swargagi apsara phawwana ubada kalak mihongnagadaba maithong thajani. Ningthau amadi leimarembina masa ningol Sumatibu yamna kethok mauthokna yokjarammi. Awat pahaibadu mangonda masak khanghandana loinarakpana Sumati masagi phajaba saktamgi napalna yomlabi Rajkumari ama oina sauraklammi. Mathamoida miyoibadi lairaduna jiba panba amatabu nungsiba phaude. Mahaki sareida masagi loinabi manai nupising adu awa hoizong langlammi. Adubu mahaki phajababu khangna thagatpa haibi manai nupisingdi mahakna sana lupa sel kaya marum pithokpagi pamuba leite. Oirakliba mahaki lichasi Khanglaba mama ibema leimarembina masa kaubanina nungsa yamna thijei. Taubatabu mapabung ningthaudi masa ningolgi maramda karigumba amata haiba yaramde. Adumak kankhatlaga thamlammi. Rajkumari Sumati gi yamna puksel pikpa wakhalon ama leirammi. Madudi Prithibhi pumbana mahaki phajabada lamba tauba thoklabadi misaktu khudakta kaisum sangda thamgani natragana hatokadabani haiba wa asini. Wafam asina langla langjin oiraga makhoigi lamdam adugi masak matau phajabi leisabi kayadi yomdagi mapal thoknaramde. Karigumba chaningba khoningba leirabasu mamaida inapi amana yomsilaga chatnarammi. Masina Rajkumari Sumati gi maramda kharadangni. Ningthaugi konungdagi khara arapa khungang amada Ramu kauba nupa amaga mahaki masal nupi Kabita kaubi amaga leiramboide. Masin mokpa khakta leijaba yungdon pokni naungna mapa mama kainakraba masin mokpa dugi ni haibada makhura maton leijaba natte. Mabung Ramuna mana masing thaduna umangda sing saluraga phanglakpa taret senja aduna masin mokpagi imungdu nungaina pale. Kabita amadi Ramu masak matau yengbada sung phiral chaba saban ngaktani. Makhoigi awatpa haibabu laireba si khaktani. Masin mokpabu uraga leikaigi ahalsingna asumna hainai. Phajakredako makhoigi masin manause yengbagi penban haide. Mapa mamadudang lejaramlebati ko. Kanagumba kharana Ramuda hairammi. Ibungo Ramu nasal nupise masak matau phajamaline yomdagi mapal thoganganu ko. Laibak ningthaugi masa nupi Rajkumari Sumati haibado phajaba nupi masa uba yade. Kari karino tawi haina tai. Kuragi wadi seksinba haibasimuk phaba leitrabani ko. Ramu na khommi hoi sumi khura. Adubu isal nupi kabita se mathang thada mama khulakpagi masa nupaga luhongnanaba mangon karaklamme. Adudi yamna nungaiba paunina. Aikhoidagasu chebau pirakpa kauni ko. Asumna makhoi punna nokminnai nongmagi numidang wairam amadani mabungna lawbakta mahi marong ising saiba sathokringaida Kabitana numidanggi sak thongnanaba ising leiramdabadagi mahaki mataroi Jamunaga loinana leikaigi pukri asawada ising sokpa satlammi. Makhoi leisabi masa ngakta oibana ising sokpa loiraga thongrada phamlaga ngaihak wari watai saduna phamlammi. Jamunana Kabitada hairammi. Ita pau nungaiba amatai sumro. Mathang thada tasongna nahakpu khulakpagi masa nupa baburamda luhongbirani hairammi. Kabitana khummi. Hoi ita aisu karimata khangdi naha nongma mangon karaklammi. Ho khangjari ibema nangina sakna tauda masa mamau oningdaba kanabu leiramgadage. Nupina nupibu phajai kaina haibase hainade. Adubu ita aidi nangse yamna ngaujai. Kabitana amuk khumlaklammi. Ita nangsima midi thagatpa haikraponi. Thadarakpada khwang tekpa soiroi ko. Asumna makhoi ani punna wa launa nokminnai onthokpa thodok haibaduni. Tanja asimaktada Rajkumari Sumati manai lanmi aniga loinana
umangi phajaba yengluraga kabita hoigi khungang taba lambida sagol gari tongduna lakpa matamda mapa hek chanarammi kabita amadi jamuna ising sanabul yaplaga mayum maikai panglaklammi sumati na kabita gi phajaraba maithong amadi muraba samlangna khwang yongna haitharaga mamangda tubat samlaga nok noktuna satkibadu uhaurammi madu ubada sumati prok prok saklammi mahak masana masabu phajai khanjarambadu kabita ubada pungsam samkhre kabita na mangondagi yamna ka hena phajai haibasi mahak khangjarammi maramasina lakminnaba lami aniduda yenglaga hangi lamisa aisi kayamuk yamna phajabagi hayu tasi lami anina kina khummi maza ibi magi phajabadi aikhoina haidrabasu mi khudingmakna khanglibaduni adugi sumathakta ining thaugi amata boksabi mamomni do yamna phajai sumatina saungna hanglaklammi ning-thaugi masanupi oibagi phajabadu hayu haiba natte hauzik chatkiba masam sangbi nupiduga aina kanana heli phajaba apangsa lanmi aniduna khummi maza ibi mana henpham thokpani khungangda pokpi mahakna karide hengadoribano masi hairaga leimaida lukthai sumati yepliba thangdu phat satoklammi aduga hairammi nakhoi anina sengna khumu yadrabanina nangak anidu aina kakpa tare Rajkumari gi oirakliba matau aduda lanmi aniduna makut lonaraga khurummi aduga hairammi maza ibima aikoi gi thawaidadi kanbiyu asembado haijarage aikoi na ngasai makai kiduna haidabani haujikki sanabol yepi nupi masadumuk phajaba punsida ujadre wafamdu tarubada sumati mairiktagi maijaubi onbagum saurammi aduga hairammi aduga nakhoi ani hojik phawba kaidoriba chatlu tanaruso masa sagando laktana singlaga porakadabani konungda kaisum sangda namsillu lanmi anidu karinunggi haijarubano haibadu hek yaukhre chattaba yadabana kabitabu tanakhre kabita mabung lakpana halagani haiduna sak sing thong thakpa haurammi lanmi anidu laklaga hairaklammi nupi masa naha konung chattaba yadre Rajkumari sumati gi yathangni kabita na ngakna khummi ningthaugi angambasa karigino adudi aina kanada kari lalubagi aibu phaba laklibano lanmi aniduna khummi isalibema masi aikhoisu tawningdabani adubu nasagi nasakna yeknabi oirabi na hakni naraibak onthokna thikreda ko kabita yamna ngakna khummi kari haiba aigi saktamna Rajkumari da kari tawrobage ai chatpa ngamjaro angambasa ibung halaktingaida sak ising thorang jaramgadabani nakhoina chataba yadre takbirabani na ibungna horel yomda halwairak matamda soidanamak lakjage tambiyu matamasida Rajkumari sumati laklaga kabita ki masam tap pairamme soro soro singduna sagol gari da hablaga konung yauna purakhi amasung kaisum sangda kabitabu namsillamme somdana mabung ramuna thabak suba loiraga mayumgi lambelda lakpa matamda laikagi ahal amana hobe hobe selaklaga hairamme ibungoramu pumnamak mangle nasal nupi kabita do haujikta Rajkumari na phaduna konungda pukre oh nungaiteda isa do itap tapsabani marai bakta karibu tamligaba asumna hairaga ahaldu mapi teithoi paudu tarubada ramu koksaubi kai masa pomba loksing manglammi aduga hairammi khura ai haujik kari tongni isaldu kari oiramni asi haiduna kappi ramu kapluranu madugi kanaba lairaroi taibang semba mapuda thajaba thamsi oh sakti sakredako madugi lamket lamhaibi Rajkumari duda utki mapai olasanu ramuna khummi khura adubu mapabung ningthodaka haijaba kaidi yararoidra ibunga kadaidagi maduga tawruba yaba natte nang amok phage punge hairakadoribani mapa phatabagi masani aduna minungsi maset amata yaudabani
masak thina pokjaraga migi masa mangnanaba sinba nongmadi makhoisu khangjarakadoribani adubu nupa masa khulgi miyam tanaraga kari toksigi haibado khanasi khuragi wadi masi mangaire asomdana kamdauri lanmi singna kavitabu phaduna puraklaga kaisum sangda pusenba mitkuptu kavita gi mitkap mirau kholna konungdu pumnin nille oirakliba maong matawaduda leimarembina ningthauda hairammi iningthau nasanupina toriba maong matawasibu karino migi masak matok phajabi leisabi kaya sure mana kaisum sangda thamlibase masibu thinguba yadro ningthauna karimata nasungdana khumlaklammi hai aina phana harabasu yararoine nasanupigi masing nahaksu khanglibaduni khara leiraga maraina phajakhini asumna masabu warakpagi wakhal ningthauda leite nongmagi numit amadani ningthau leimarembi amadi rajkumari sumati makhoi punna sagol gari tongduna umangi phajaba yengba satlamme umang yorabada mafam saba yenglaga phampham phak tharaduna makhoi asa athak saraga potharammi matamasida kadomdagino khanghaude phajaraba theba ama tubat lalaga mongsong marumda chensinki thebadu hek ubamaktada rajkumari sumati pambana loikre maramasina mapabung ningthauda thebadu phabiyu yamna pamjare hairamme ningthongna masagi apamba thunganaba mahaki loinarakpa lanmisingda thebadu pharaga puraknabagidamak yathang taurammi lanmising aduna thuna yangna senkhiduna thebadu koithi thirammi adubu thebadudi adumak mangkhirammi pambai leitraba lanmising aduna thebadu mangkhre thiba phangdre haina pau tamlamme makhoigi paudamdu tarubata sumatina saungna hairamme pabung maharaj hausiki thebado phangnanaba thibiyu natrabadi aidi sugya yaroi hairibasini ningthauna themlaga hairamme ipagi ibema theba masasi pharaga kaidongnage hairibano ngasaina leikhul changamlagani yengoi ipagi konunggi leikoldasu thebana pik thana leribadudi haujikti thengle konungda hannaba tawrasi sumatina sauna khumlamme konungda theba lesing lesanu aidi haujiki do pami theba phakidaba yaro ai konungdaga amata sanglaro ihe onthokpani dako ipagi ibema nahaki ningai sidi angang masa mankreda ko phare phare nangna phadaba yadre hairagana konung yorukisi mayamsu loinamak wanarabani ipa itomta amok phaba lakese asumna ningthongna namduna masanupi adubu konungda puraklammi konung yorugadi khara phagada khalubani rajkumari du mai hauna saukhre umangda lehauba thebadu pidrabadi ngasidagi sara helagani haiduna marai taurammi ningthaudu masanupigi maongdu themba yararoi khangladuna matomta ngasaigi umangduda laklamme umang yobaga narak mungsongda koithi thirammi mitkup khara leiragadi theba masadu khangaudana kadomdagino ningthaugi mamangda phan chongthoraklamme matamasida ningthauna theba aduda ten kapnabagidamak thauranglamme matamaduda thebana hairammi maharaj nangisi aibu haninglibanine adubu aibu nangna hatpadi sungam ngamloi masimadi haibige thebana mirol nganglakpa aduda ningthaudu khangprek khangi makhutagi lirung thadakhi aduka hairammi he mirol ngangba theba nangbu kanano mitrang tawduna aibu wahallibra nangna maram oiraga isanupigi awaba oire thebana khumlamme nahakina sanupidudi theba aibu pamba natte mahakna pami malemda khwaidagi phajabi nupi oiba mahak phajabubudi phajai adubu phajaba haibase matam khara khaktagini tung koiroi adumak aroiba leigani haibadi ahal osilakadoribani ningthauna hairammi theba masa madubudi summe aduda nahakna sasi kanano haiba aingonta haidukntriba karigino thebana khomme aisi tengbanba mapugi thausal phanglaba thebani haina hektamak khalabasu yai maharaj atai lairi nasanupida aibu pharaga pibagi mahutta mahakpu punsi chuppa lengdana phajahanbadi pambidabra
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯖꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯊꯦꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯊꯦꯕ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯦꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯄꯨꯝꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯦꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯁꯦ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯨꯃꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯗꯣꯟ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯋꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯃꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯊꯦꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯊꯦꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯡꯊꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯊꯦꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯇꯨꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯪꯕꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯕ, ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞꯇꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯦꯕ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯦ, ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯟꯗ ꯄꯔꯕꯠ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯣꯏ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯨꯅꯤ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎ꯫ ꯈꯥꯟꯗ ꯄꯔꯕꯠ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯣꯒꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯕ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯂꯥꯡꯗ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ
नुमित हुमनीगी मनुंगदा महाकपु लाक्सिनबा ngamhaudrabadi mahakti aigi srap koktuna mayai kaba hingsa onkragani aduga Rajkumari buna mapunsi chupa theba onduna leiragani do ningthauna mapukning wana hangjarammi haibiu athoiba muni karamba pambaina awaba asidagi kalhauba ngamgadage ningthauda haujikti mahaki asoiba adugidamak ningamdana mapi sintharammi munina hairaklammi madudi hingsaba asibu hanagi phibamda hanjil hannaba amadi Rajkumari bu mi olhannabagidamak amata ngairaba pambaidi masama u phaba thauna laiba mioi amana khanda parbat singda satuna maduda paliba pungthondu Rajkumari da pijarabadi hingsabagi usin nathokani amadi Rajkumari bu amuk hanna mioi bo oirakani adubu satnanaba mi aduni luribasi hairammi matamasida konunggi wayan sangda kavitagi mabung Ramu sangsilaklammi amasung hairammi Maharaj aibu thajabiyu khanda parbat chingda chatuna pungthondu ai lawjaruba ngamne Ramu gi thauna leiba wafam tarubata mayam pumnamak ngaklammi marak asida Ramu na hairammi thabaksi aina Rajkumari bu nungsibadagi amadi leibak tangkhai pambagi natte aigi mara laijarabi isal nupi bu nungsi haitana kaisum sangdanam sin biribadu thadokani haina Maharaj na hana amuktang thajaba pibiyu Ramu gi wafam tarubata ningthaudu ikaibana mamai thampham leiramde marak asida muni na hairammi Nupamasa aina nangbu thagattaba ngamde summi nahakna Rajkumari bu nungsifam thokte tawbatabu miyoiba khunai asibu kanabagidamak soidanamak pangthok Ramuna munida makok nole munina amuk makha tarammi ta khonu pamasa mafam du yonabagi lambidi aigi zoga gi saktina nahakpu yohonba ngamne adubu singjaw aduda hingsabagi mama hingsabi hanubi ama leiramgadoribani nahakna mabu namtharaga pungthondu hekadabani aduga nahakna karoidabadi hingsabi hanubidugi mamittu kaidonungda yengluganu maduna nahakpu ut oina tumgadoribani masi hairaba matungda Ramu ningthau amasung muni punna wari laikhai taraduna khanda parbat singda Ramu thakre singmaidu pungdon pambina tekthaba makhai pale Ramu pungdon heknanaba paige tawruba matamdadi hingsabi hanubiduna lauraklammi kanano aigi haikoldagi hai hurange tawriba taibang mi nahakpo aduga masinda asumna solammi misa atek pasadaba kuire silleigasi ifak phaksillenga sida nungaireda asumna haiduna hauna no e Ramuna khumlammi ho iben hingsabi nasu pungdon amata heksage yabro Ramuna hariba wadu hingsabi thoina tade khangjaw ama thangatlammi Ramu bu thonanaba sem sarammi mamangda thumsapu morok asuba laitang amada haplaga thamlammi mai ngarang thagatli aduga hairammi hai ensang ahauba nasana lakera aina tanaraga phaura apamba hayu khangse thau sarabani Ramu loksing leiba mini harauna khummi iben di hanure na sulaksage asi haiduna leimaida munna yenglaga hingsabigi manakta naksilaklammi aduga manak hek yobagadi kulei thuna morok asuba laitangdu hingsabigi mamitta langsillammi hingsabidu mamit thuman khibana law khonglinge matamda Ramuna hingsabidu thau asaba yawba khawduda inthurammi hingsabidu khang asabaduda lemlei ngagum phrang songlammi tanja asida Ramuna pungthon ama pat thalammi mitkupta konunggi wail sang yoraklammi Ramugi yamna thuna pangthokpa thodang aduda miyam pumnamak khubak khunarammi ningthongna Ramudagi pungthon lauraga thebada pijabadadi khudakta Rajkumari sumati onthoraklammi ningthongna peladuna masanupi Rajkumari bu Ramuda katlammi adubu Ramuna hairammi Maharaj aibu ngakpiyu ai adongi Rajkumari pamjade leibak tangkhaisu pamjade aina haikhiba aigi isalnupi kavita amadi phaduna leiba ningthirebe sing ase maning tamhanbiyu
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯁꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯥꯔꯨꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯃꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯅ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯕꯤꯇꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯔꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯤꯇꯥꯅ ꯁꯨꯃꯇꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯃꯨ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯔꯥꯃꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫